a presentar lo que es el desarrollo de la siguiente ecuación de movimiento por el método de cascada. Ok, antes que nada, antes de comenzar, hay que seleccionar lo que son nuestros grupos. Aquí, como podemos observar, esta B la podemos trasladar al inicio debido a que no se repite y nos ayudaría a simplificar en dos grupos lo que podríamos hacer en tres. Esto no más es para que el circuito que hagamos siga esta secuencia, o sea, no afecta en nada si nosotros hacemos el siguiente acomodo: B menos, A más, A menos, B más. Entonces de esta manera nos quedaría el primer grupo y de esta manera el segundo grupo. Ahora, haciendo la siguiente tablita para hacer nuestras conexiones, que se encuentra, aquí tenemos que la línea de suministro 1, línea de suministro 2. ¿Okay? Aquí tendremos lo que es la secuencia B menos, A más y A menos, B más. Hacemos el acomodo de nuestras líneas de suministro: línea de suministro 1, línea de suministro 1, línea de suministro 2, línea de suministro 2. Como sabemos y hemos visto en los videos anteriores, en la primera línea no se pone nada. ¿Okay? Ahora vamos a acomodar nuestros controles de línea. Recordemos que en la línea de suministro 1, al ser dos líneas, va la línea de suministro 2, ya que va la última, bueno, la siguiente. Y aquí iría la siguiente, igual sería CL1. ¿Ok? Ahora acomodaremos de nuevo nuestra línea de suministro. LS1, LS2. Y ahora acomodaremos lo que son nuestros finales de carrera. Aquí, bueno, aquí sería hacia abajo, así como en cruz hacia abajo. Entonces sería B0. Y aquí sería A1 en cruz, A0 y B1. Como podemos ver, los finales de carrera no se repiten. Si nosotros llegamos a observar en el transcurso de este acomodo que se repiten, es porque en realidad necesitamos una válvula de simultaneidad o el proceso se repite más de una vez. Pero en este caso, al saber que ninguna letra se repite en una misma posición, entonces es necesario que no se repita ninguna. Sería como una demostración de que estamos haciendo algo mal. Ahora, haciendo las conexiones, L segundo alimentaría B menos, L segundo alimentaría B0 y B0 alimentaría A más. Ahora, este solo es un método para hacerlo. Como les estoy comentando, es para simplificar lo que es todo este proceso en dos líneas de suministro, que es lo más conveniente si queremos evitar utilizar demasiadas válvulas, debido a que si nosotros también tomamos esta misma ecuación, A más, A menos, B más, B menos, podemos tomar este como un grupo, este como otro grupo y este como otro grupo. Ahora que lo simulemos en el FluidSim, vamos a ver cómo varía un poco, porque va a realizar la misma secuencia, pero debido a esta posición inicial que le estamos dando de B menos A más, es en el estado en el que va a iniciar el circuito. O sea, este sistema de válvulas que controla la línea de suministro 1 va a ser activado, va a ser en esta posición. Con lo que es este circuito, vamos a observar y vamos a ver la secuencia pero simulada en el FluidSim. Ahora, aquí lo que vemos es el acomodo de los dos cilindros que van a darnos la secuencia A más, A menos, B más, B menos. Aquí, gracias al reacomodo de los grupos, debido a que la B menos se puede pasar al primer grupo considerando el método de cascada, este pistón nos queda fuera gracias a ese acomodo. Pero en realidad la secuencia es la que se va a cumplir, solamente la condición inicial varía dependiendo de cómo acomodemos esos grupos, ya que el primer grupo, que es activado por la línea 1, es el que básicamente está activado. Entonces, al tú pasar la B menos hacia el primer grupo, va a estar activada de inicio. Bueno, dejando eso de lado, aquí como podemos observar se encuentran los parámetros que solicitaron. Tenemos válvulas selectoras de caudal, que como la condición nos marcaba, nos pedía válvulas que controlaban el caudal y el flujo. Son esas válvulas. También podemos, aquí se puede agregar en las entradas de aire, se puede agregar lo que son válvulas estranguladoras. Ahora, ¿por qué se agregarían esas válvulas? Estas válvulas nos ayudan a regular la presión que entra a la entrada y salida de los pistones.
con la finalidad de que podamos controlar el avance y el retroceso del mismo sistema, o sea, del pistón, de ese cilindro. Aquí también se nos solicitaba un paro de emergencia, aquí se localiza. Este paro de emergencia va colocado a las válvulas de selectoras, que en base a un funcionamiento que tiene como un cilindro, bueno, un pistoncito adentro, que es el que dirige, bueno, o manda, selecciona el flujo más bien de la presión, bueno, del flujo que tenga más presión. Entonces esta válvula debe de tener otra alimentación con mucha más presión que la alimentación que alimenta el circuito. O sea, tiene que ser más fuerte debido a que necesita más presión para empujar los dos pistones a su posición de reposo. Eso lo vamos a ver ahorita. Aquí en el Fluid sí nosotros eso lo podemos mover aquí. Aquí están las alimentaciones. Déjenle poner regreso al método de editor. Y aquí le damos clic aquí en la... Aquí podemos cambiar esa presión. Aquí podemos modificar esos parámetros. Yo aquí le puse básicamente el doble de presión que maneja el sistema de válvulas que coordinan el movimiento de los pistones al del paro. El del paro tiene el doble de presión. Bueno, vamos a correrlo. Aquí funciona con un botón, con un pulsador que va enclavado. Entonces lo vamos a enclavar. Ahí se ve cómo empieza a hacer la secuencia. Sale A, regresa A, sale B, regresa a B. Esa es la secuencia que se nos pidió. Como les comentaba, la posición de inicio de los pistones es en base al primer grupo que tú seleccionas. Entonces dice, me dejaría eso. Ahora vamos a probar el paro. Aquí está el paro. Ahí están los dos en su posición de reposo. Debido a la mayor presión se ve cómo se activan las válvulas selectoras y dirigen. Bueno, aquí la línea más gruesa significa que hay más presión, entonces por ende va a tender a mandarlos a su posición de reposo. O sea que esa válvula seleccionó ese flujo con más presión. Sería todo en esta parte de la práctica. Explicación de los componentes que usamos para llevar a la práctica nuestro circuito. Empezaremos por mencionar que usamos dos cilindros de doble efecto, que son precisamente los que van a hacer nuestra ecuación de movimiento, que es A más, A menos, B más, B menos. Usamos 4 finales de carrera, como se pueden observar, mando por rodillo y retorno por resorte. Usamos 3 distribuidores, que en este caso son 2 para línea de suministro, que son línea de suministro 1 y línea de suministro 2. Este distribuidor extra que empleamos es precisamente el que va a alimentar todas esas válvulas que necesitan una alimentación directa. Nuestro circuito tiene 2 válvulas 5.2, que son estas de aquí. Son biestables, mando y retorno neumático. Son precisamente las que activan y desactivan nuestros cilindros. Lleva también un cambio de línea, que es que es una válvula 5.2, mando y retorno neumático. Y nuestro circuito empieza precisamente por un pulsador, que es el que va a activar nuestra ecuación de movimiento. Es un pulsador, como podemos observar, es una válvula 3.2, mando por pulsador y retorno por resorte. Bien, ahora pasaremos a activar nuestro circuito. Podemos observar nuestro circuito funciona correctamente. En este caso estoy obstruyendo el paso de aire por estas dos mangueras, ya que nuestros distribuidores tienen una entrada de aire precisamente, que si de no estar haciendo esto se estaría escapando el aire. Ahora observemos nuestra ecuación: A más, A menos, B más, B menos. Bueno, pues eso es todo, muchas gracias.